Hello, jotono sari kaham, kha khlaio kaham no tongmani hinwi. Kaisa notification norokni bagwi, student ni bagwi, taklai MA entrance rwnai rokni bagwi kaisa notification nongkhorkha, hwnkhe phaidi chwng tabuk abo kisa nai nailaiya. Hwnkhe bisi brum brum no Kokborok Tripura University, Central University o PG course khlainani bagwi, Kokborok no MA porinani bagwi kaisa entrance ma rwo. Hwnkhe a entrance ni notice nongkhorkha eba apply khlainani jora sokpaikha. Hwnkhe chwng abo chwng tabuk kaisa sukrubui nai nailaiya. Phaidi hwnkhe omo joto Kokborok MA porinai hinwi tongnai borokni bagwi o notice eba notification wngnai hai ta. Hwnkhe norok naina rwngya hwnkha hwnkhe tam khlainai hwnkha hwnkhe puila norok Google o thangna nangnai. Google o thangwi norok CUET, CUET hwnkhe Common University Entrance Test hinwi search khaidi, CUET hinwi entrance hwnkhe PG mane post graduation hwnkhe oro Common University Entrance Test hinwi o jaga norok hapdi. Oro hapkha hwnkhe iko inviting online application form for the Common University Entrance Test ni CUET PG 2025 for admission to postgraduate program into Central University and other participating university, institution, organization, autonomous college. A jaga rogo porinani bagwi omo kaisa entrance ma rwo. Khe agini hai niyom raida rok swlaijagwi thangbaikha. Agio je mark kaham hwnkha hwnkhe bono MA porinani sep mano. Tabuk hwnkha haiya, tabuk hwnkha hwnkhe science porilaima hai, doctor, engineer porilaima hai kaisa entrance ma rwnai. A entrance o je top khlainai ba je seat tongsak je kaham kaham puila abo basijagwi borok se seat mano ba borok se porinani sep mano. Hinkhe borok pori seat yakarwi rwkhai tolani borok mano hai da. Hinkhe Kokborok entrance means je MA porinani hinwi uansuk tongnai norokni bagwi. Hinkhe omo public notice tini 2 January 2025, hinkhe omo nongkhormani. Okay, hinkhe subject o jaga tam saka, inviting online application form for the Common University Entrance Test hinwi saka, hinkhe CUET, CUET PG 2025. Hinkhe post graduation means MA. Hinkhe BA rok hinkhe undergraduate hinwi hino, hinkhe post graduate hinkha hinkhe je MA subject rok hinwi hinjago. Hinkhe omoni notice nongkhorkha, hinkhe chwng abo tabuk nai tonglaio. Hinkhe abo joto taklai MA rwnai hinwi tongnai. Hinkhe various subject tongo, nini pol science phano wngthun, Kokborok phano wngthun, education phano wngthun, Bangla phano wngthun, je MA porinai hinwi tongnai borokni bagwi o notice. Hinkhe o jagao chwng tabuk nai nailaiya, hinkhe je tabuk to bwswk semester, je fifth semester o kasai tongjak borokni bagwi hai ta, hinkhe ba eba pass wngwi thangjak borokni bagwi. Hinkhe je appearing rok rimano hai ta, fifth semester pori tongnai borokni bagwi bo omo notice wngwi mano ba borokni bagwi omo wngnai hai ta, hinkhe 2025-26 ni bagwi hai ta. Hinkhe omo jotono computer based test wngnai hai ta, jotono computer bai exam ma rwnai, hinkhe aboni bagwino je computer manjak borok rok very very kaham wngnai hai ta, hinkhe je computer mouse ma romya khe jibono borokni bagwi kisa difficult wngwi mano, tang hinkha khe omo norok jotono computer bai se exam ma rwnai, computer bai se MCQ test wngnai ta, MCQ base wngnai hai ta, hinkhe abono norok je answer o tick, click khlai save rok khlaina nango, hinkhe abo ulo rogo ang video swnamano. Hinkhe norokni online admission ba submission application buphuru 2 January to 1 February, means tini 3 January wng tongkha, hinkhe miyani simi norokni 1 February, hinkhe last 11:50 PM, means 1 February 11:50 PM hor jora tongnai hai ta. Hinkhe tei norokni kom se kom 28-29 din tongkho hai ta. Hinkhe last date of successful transaction fee through credit, debit card or net banking, UPI. Hinkhe norokni rang rwjaknai hinkha hinkhe abo online ma rwnai, credit card phano wngthun, net banking phano wngthun, hinkhe norokni Google Pay, Google Pay rok phano norok pay khlai mano, abo bo 2 tarikh ono painai hai ta horo. Hinkhe correction, jodi nini mani bung bul wngkha, nini address bul wngkha, hinkhe abo khe 3 tarikh to 5 tarikh ni bisingo nwng nini abono correction rok khlai teisa submit ma khlainai. Hinkhe tarpore announcement of the city of examination, hinkhe first week of March, hinkhe norokni city, Hinkhe taklai ba sema rogo chwng je previous year rogo rimani nukha, tamo wngkha, kwbangma borok rokno chini Tripura ni borok rok kintu center hwnkha hwnkhe kaitham rok choose ma khaio, kaibrwi rok choose ma khaio. Hinkhe chini Tripura o aswk facility kwrwi, computer ni facility kwrwi wngwi buini state o thangwi ma rwo, hwnkhe ekdom kosto, rang bo paio, nini jora bo paio, baksa baksa ni to kainwi kaitham subject rwna thang tini pol science, education, Kokborok phano rwkha. Pol science kwlai kha Kolkata o, education kwlai kha Guwahati o, ahai rok wngwi mano. Hwnkhe Tripura o kwlaiya rok wngwi thang. Baksa baksa change rok wngwi thangbaio. Ekdom je 1, 2, 3 bosor o belai no ligi lagai ba belai no jwngjal phaikha o NTA rok je borokni test namani jagao. Hwnkhe taklai rogo bo hai wdangno saimanya, tobo Tripura o aswk facility kwrwi wngwi Guwahati rogo kwlaio. Je rwnani porinai rok kaham khe poridi, je jokhon kwlaithun rang rok kisa khatilai rilai. Hwnkhe omo first week March o wngnai, hwnkhe puila nono city phunugwi tongnai ta, bo city kwlaikha. Hwnkhe tabuk Guwahati, hwnkhe Guwahati city o kwlai, Guwahati o kwlaikha hwnkha hwnkhe bo university kwlai, abo admit o khe nongkhorwi phainai. Tamo khe nwng Guwahati o kwlaikha hwnwi puila advance nai mannai, eba nwng Tripura kwlaikha hwnwi puila advance nai mannai. Hwnkhe Tripura ni hwnkhe boro boro center tong. Tripura ni center tongo hwnkhe ikoro Lichu Bagano je info.com, aro tongo. Hwnkhe ayang rail station Saha building kaisa tongo. Hwnkhe yang Ramnagar phaisingo tongo, agi Bottola rogo tongo, ICFAI University o tongnai. Hwnkhe omo hai jaga rogo Tripura bo koyekta center tongo computer bai rwjaknai hai ta. Hwnkhe abono jodi kwbangma borok a dino no kwlai tongkha hwnkhe chakya hwnkha hwnkhe aphuru khe Guwahati rogo aro horjaknani chances tongo hai ta. Hwnkhe download the admit card from the NTA website hwnkhe amo khe 4 din before, 4 din swkang. Nini exam tei 4 din tongkha hwnkhe aphuru nini admit card koknai. Date of examination hwnkhe between 13 March to 31 March. Hwnkhe 13 March ni simi 31 March a bisingono nirokni exam wngwi thangnai. Hwnkhe tabuk yapho chini February, March hwnkhe tei sana thangkhe tei 3 mas kwrwikha ba norokni tei 2.5 mas hai yago jora tongkho hwnwi uansugwi naimano hai ta. Hwnkhe display of recorded response and answer key, hwnkhe norokni je exam riphaimani abo answer key nongkhornai, abo ulo website o nukjaknai hinwi sa, hwnkhe website iko rwjak www.nta.ac.in. Hwnkhe declaration result of the NTA website abo ulo nongkhornai hai ta. Hwnkhe je rwnai hwnwi uansuk tongnai rok norok ready khlaibai sidi, norokni final exam ni swkang o exam se ma rwlainai. Hwnkhe waisa wuisu omo hai wngo je norokni final exam bo a dino, NTA ni exam bo a dino. Ahai rok bo wngo, gana gana no phano wngwi mano. Hwnkhe je lucky kwlainai rok simi se abo hai wngya wngwi mano. Hwnkhe kwlai phano rwi mano. Hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe norokni exam rok change wngwi hai thango hai ta. O NTA rokni je final exam, borokni khe abo final wngnai, hwnkhe nini oro Tripura University ni exam rok se change wngwi thango. Hwnkhe thangnai rok bo abo haino nukha, exam tongwi change ma khaima rok hai ta. Hwnkhe norok ready khlai bai di, pori bai di, norokni taklai to je entrance ni date naising tonglaimani phaikha. Hwnkhe abo tabuk ta uanasidi, norok kaham khe rwlainani wngdi. Phat phat apply iko khai phai di. Hwnkhe aro code number rok rwjak tongo, QP code rok tongo, Kokborok khe 19 wngkha haima tongo, iko 19 o Kokborok. Hwnkhe amo to kwbangma subject tongo. Oh, list of cities for CUET PG. Hwnkhe omo bo bo jaga o norokni seat rok wngwi man, boro boro jaga center tongo, omo rok phunuk kahai ta o jaga. Omo rok aswk joruri ya, aswk naiya. Norok muitu narwkdi, tini miyani simi chengkha, 2 tarikh ni simi 1st February jora norokni form fill up khlaijaknai. Hwnkhe omono kaham khe naidi, jora tongsani application form fill up khaidi. Bari narok chance kom, bari yarok datino form fill up khlai laidi, jora tongsani ulo hwnkhe net rok sulungwi thang. Hwnkhe tini bagwi aswk nung situn jotono no teisa sanja kaham.